see annaks nagu selle sõnumi erivajadustega inimestel, näed, tema suudab, tema seda suutis, sina ju võid ka, eks ole. No mis see põhiline probleem meil täna veel on, et treenerid kardavad, et nii kui nad kuulevad sõna puue, eks ju, et siis nad esimesed mõtted on, et ma ei oska temaga hakkama saada, ma ei oska temaga midagi teha, aga ei maksa karta. Meil on nagu elu on natukene raskem võrreldes teistega, aga me samas ka naudime seda elu rohkem. Me peaksime Eestis jõudma selleni, et puuetega inimeste sport oleks teada, tuntud ja aksepteeritud. Tere tulemast vaatama saadet Avatud silmadega spordist. Sport on ühendanud rahvaid juba aegade algusest peale, kuid sellel on ka mitmeid erinevaid tahke. Ning neid tahke proovime meie, teile kallid vaatajad, rohkem nähtavamaks teha. Tänases saates keskendume paraspordile. Eestis sai puuetega inimeste spordiliikumine alguse 1980. aastatel. 1986. aasta aprillis loodi Eesti NSV spordikomitee juurde Eesti Invaspordi Federatsioon, mis ühendas kuulmis, nägemis ja liikumispuudega sportlasi. 1990. aastal moodustati Eesti Invaspordiliit, mis tegeleb liikumispuuetega inimeste spordi ja rehabilitatsiooni probleemidega. 1991. aasta aprillis jõuti aga Eesti Paraolümpiakomitee moodustamiseni. Eesti Paraolümpiakomitee on katusorganisatsioon spordiorganisatsioonidele, kes siis tegelevad erivajadustega inimeste spordiga. Et meil on 5 liiget. Meil on kurtide spordiliit, Eesti pimedate spordiliit, Eesti vaimsete puuetega inimeste spordiliit, Eesti Invaspordiliit ja kui 4 organisatsiooni on sellised puudepõhised, siis meil on ka eraldi nii-öelda spordialapõhine on ka Eesti puuetega inimeste ujumisliit. Ja meie 5 liiget tegelevad siis spordiga läbi siis kas ise või läbi klubide, noh, sellisel igapäevatasandil ja Eesti Paraolümpiakomitee siis peamiselt noh, sekkub siis, kui on juba tegemist tippspordiga, kui on tegemist juba paraolümpiamängudega, aga sageli ka maailmameistrivõistluste erinevate tiitlivõistlustega. Erivajadustega inimeste spordis on levinud 2 ala. Üks on siis ujumine loomulikult, kuhu jõutakse väga palju ka rehabilitatsiooni kaudu, ja teine on kerge jõustik. Et selles mõttes me ei ole erand, et need 2 ala on meil tugevad, aga üldiselt, kui vaadata seda spordialasid, millega harrastatakse, siis ta on üsnagi killustunud on see pilt, et meil tegeletakse küll väga paljude aladega, kuni siin purjetamisena välja, aga neid harrastajaid iga ala kohta on suhteliselt vähe. Meie liikumise häda on see, et meil ei ole väga palju nagu väljundit pakkuda. Et me paraolümpiamängude või paraolümpiakomitee toetamine pigem on sellist, noh, mitte nagu sponsoruse, aga toetamislaadi, aga noh, ka see vajab oma nagu väljundit. Et noh, meil on ka, ega meil ei ole nagu iga nädal välja paisata mingid uudiseid ja mingid persoonilugusid, et siis me peame natukene nagu teistmoodi sellele küsimusele lähenema ja leidma erinevaid, noh, natukene võib-olla ebastandardseid võimalusi, et ütleme, erivajadustega inimeste puhul see rinna peale logo või kodulehele logo, see ei too nüüd küll nagu mingit nagu tulemust. Et meil praegult on siin üks projekt, mis on nagu maa õhku tõusmas, on see, et me toetame erivajadustega inimeste treenereid. Et treenerid on ju tegelikult väga paljuski need, mida erivajadustega inimeste spordis, kes seda üldse nagu süsteemi üleval hoiavad, et kui ei oleks neid inimesi, kellel oleks tahtmist ja kellel oleks kannatust ja kellel oleks vastavaid teadmisi, kui neid ei oleks, need inimestega ei tegeleks, siis oleks see sport nagu palju, palju kehvemal järgul. Millega Eesti pimedate spordiliit üldse tegeleb, et mis on selle missioon? No, eestkätt me propageerime sporti. Meie eesmärk on tuua nii-öelda pimedad vaegnägijad spordi juurde, liikumisharrastuse juurde ja sealt edasi juba ka nii-öelda paratasemel tippsport paraolümpia näol.
Millised on need sporditingimused Eestis pimedatele ja vaegnägijatele? Et kas need on head, halvad või võiksid ka paremad olla? No selles mõttes ma nüüd nagu mingid erinevusi selles osas välja ei oska tuua, et kui võrrelda nüüd ratastooli sportlastega, et seal on need liikumisvõimalused, kuidas ta ise saab spordirajatuste juurde või basseini või mis iganes. Noh, üldiselt ega seal suurt vahet ei ole selles mõttes, et nii nagu tavasportlastel samad tingimused on ka meil, et ega meil nagu selles mõttes mingid olulised eritingimused arvis ei ole. Kas tava nii-öelda treenerid võivad treenida vaegnägijaid või sellel on ka mingi eriline ettevalmistus? Ja absoluutselt võivad. No mis see põhiline probleem meil täna veel on, et treenerid kardavad, et nii kui nad kuulevad sõna puue, eks, et siis nad esimesed mõtled on, et ma ei oska temaga hakkama saada, ma ei oska temaga midagi teha, aga ei maksa karta. Selles mõttes, et ka puuetega inimeste seas on väga erinevad, on tõesti neid, kes vajavad igakülgset sellist personaalset tuge ja abi. Nendega on jää natuke keerulisem, aga kes on juba selline sotsiaalselt väga hästi toime tulev, ta tuleb ise trenni kohale, teeb täpselt sama asju, nagu kõik teised lapsed mingit vahet ole. Eesti Inasporti Liit on liikumispuuetega inimesi ühendav spordiorganisatsioon Eestis ja liidu eesmärk on pakkuda liikumispuuetega inimestele eneseväljendusvõimalust läbi spordi. Puuetega inimestel on võimalik väga paljude spordialadega tegeleda ja liikumispuuetega inimesed saavad tegelikult tegeleda praktiliselt kõikides spordialadega välja arvatud teivas hüppe oli üks, teine tuleb praegu hetkel meelde ja kaks tükki neid oli tõkke jooks, võt täpselt. Nii et ka meie spordiliidus tegeletakse kergejõustikuga, ujumisega, sõudmisega, aerutamisega, tennisega, istevõrkpalliga ja nii edasi ja nii edasi. Harrastajaid peab jagama, võib tegelikult jagada mitmeti. Võib jagada organiseerunuteks ja mitte organiseerunuteks. Me ei tea, kui palju omal käel ja kui paljud harrastavad sporti või liikumisharrastust. Aga meie võistlustel käib aastas kokku kuskil, no ütleme, 200 inimese ringis. Ja nendest aktiivselt ehk meie nimetame aktiivseks sporditegemiseks seda, kui käiakse korrapäraselt trennis, kuskil kas treeninggrupis või siis individuaaltrenni tehakse, kuskil 4-50 inimest. No, liikumispuudega inimestel paha tihti on sporditegemiseks vaja abivahendeid ja need ei ole kahjuks mitte odavad. Näiteks tennise mängimiseks on vaja spetsiaalselt tenniseratastooli, kelkooki mängimiseks on vaja lisaks muule turvavarustusele, nagu tavalistel jäähokimängijatel on vaja spetsiaalselt kelku, kergejõustiku harrastamiseks liikumispuudega inimesed heite ja viskealadel kasutavad spetsiaalselt heitepukki. Samamoodi näiteks ratastooli võidusõidus, kui me võrdleme tervete inimestele kõrvale jooksmist, siis ratastooli võidusõidus on spetsiaalne võidusõidu ratastool, aga paha tihti on, et on varustus kallis. Olenevalt nüüd vist spordialast, aga ja võib-olla olenevalt ka puude liigist, siis me oleme küll arvanud, et ega sellel liikumispuudega inimesel, kui tal on norm intellekt, ega tal suurt vahet ei ole ju siis terve inimesega, eks ole? Suhtlemine käib ikka samamoodi. Kindlasti tuleb arvestada võib-olla mingid nüansse, mis on spordiala võib-olla tehnilise poole pealt peaks nagu treener teadma ja oskama. Et näiteks liikumispuudega inimene, kellel käed hästi ei liigu, aga kes harrastab ka kuulitõuget, siis võib-olla see kuulitõukamine, tal käib natukene teistmoodi kui päris tervel. Ja seda võib-olla peaks treener teadma. Ja näiteks ratastooli tennises peab treener ennast kindlasti ka harima just selles osas, et kuidas see tooliga liikumine käib ja nägema sealt ära, et mis moodi ja kuidas on see tehnika siis. Kuigi see tuleb ikkagi niimoodi ka töökäigusega selleks spetsiaalselt nüüd küll kedagi koolitata. Tavaliselt õpetab sellised asjasid elu, ja, aga muidugi on hea, kui oleks
võimalus siiski natukene treeneritele ka juurde õppida. Kuidas sa üldse jõudsid lauatenniseni? See toimus ühe selle kooli töötaja eestvõttel, kes rääkis minu emaga, et mind võiks panna selle kooli pingsi ringi. Ma alguses pisut tõrkusin vastu, aga otsustasin, et proovin ära ja nagu ma peagi avastasin, see mäng tekitab hasarti ja ma jäingi käima. Mida sa oled saavutanud lauatennises? Kõrgeim koht Eesti meistrivõistlustel on teine olnud, kaotasin finaalis. Finaalis olen kaks korda olnud, olen ma korral samule mängijale kaotanud. Eesti meistrivõistlustel olengi olnud kas kolmas või teine. Balti koolide võistkonna tiitli nagu tiimi võistluses pime lauatennises. Olen ka võitnud veel eelmisel aastal ja kui ma olin 9. klassis, siis olin Balti mitmevõistluses, individuaal võistluses pingsis teine siis. Kui kaua sa oled selle alaga üldse tegelenud? Umbes 6 aastat olen, et siin pimelauatennise juurde ma jõudsin üldse niimoodi kuidagi hästi juhuslikult, et Tallinnas olid võistlusel, siis treener nagu kutsus mind võistlustel kaasa, et proovida ja siis see mäng hakkas nagu meeldima, et rohkem tegeleda sellega. Ja kus tuli just pimelauatennise huvi? Kuna ma siin Tartu ema ja koolis käisin ja siis selle mänguga siin ka tegeleti, siis tahtsin proovida, et see tundus suht suge huvitav. Mis arvad, mis sul on sport üldse annud? No, sport on olnud hästi palju võimalusi näiteks maailmas reisida, see on nagu mõnus ajaviide, et sa ei ole niisugust nagu tühja kohta, et see on näiteks saab koolipäev läbi ja et sa ei tea, mida teha oma vaba ajaga. Mis arvad, kuidas on sportimistingimused üldse näiteks vaegnägijatel pimedatele? No, tänu selle pimedate spordiliidule on nüüd hästi palju võimalusi, et kuna meil on tasuta tegelikult need treenid ja need, siis meil on hästi palju võimalus, et need kõik treenid, mis toimuvad meil siin koolis, ujumistreenid, mis toimuvad, et päris palju võimalusi on nagu nüüd aegnägijatele ja üldse tekinud nagu kuidas, mis treenne teha erinevaid. Kas meedia tuleb kergesti kaasa sellest erinevate üritustega või pigem peab vaeva nägema? Kui nüüd on sellised paraolimpia mängud või maailmameistrivõistlused, siis üldiselt ei ole nagu probleemi, aga selliste väikse kohalike võistluste tasandil ei paku jah, vist väga meedial huvi see tegevus. Et see tõttu siis kindlasti ka sponsoreid ja toetajad on üsna raske leida. Ja tõsi ta on, et sponsori juurde minna ja raha küsida tuleks midagi nii-öelda vastu pakkuda, aga kui ei ole meedia tähelepanu ja kõik seda, siis eks ta selliste tuttavate sõprade tasandile jääb. Klubi tasandil spordi tegemine ju käib meil nii, et arved maksavad kinni vanemad, eks ole, maksavad kinni selle areeni kasutamise, maksavad kinni treeneri tasu. No seal kohalik omavalitsus toetab, eks ole, ju osad toetavad, osad ei toeta. Ja kui osadel aladel see toimub, osadel mitte nii hästi, siis tegelikult erivajadustega inimestel on see probleem, sellepärast, et esiteks sinna kaasnevad lisakulud. Treeneri aeg erivajadustega inimeste tegelemise jaoks on kulub rohkem aega, eks? Nad ei saa, see ei saa võtta suurt punti korraga. Punkt 2 on see, et osade erivajadustega, ma räägin just pigem nagu invasport, kui on ratastoolis või siis nagu pimedatel, seal on alati vaja abi, ehk siis see transport on lisakulu. Et selles mõttes ja siin kõigele juurde veel see, et erivajadustega inimesed
väga, väga paljudel juhtudel on sellist vaesematest peredest, et see muidugi tekitab nagu probleeme. Aga samas, kui me vaatame ikkagi noh, nagu treenimisvõimalused, siis kellegil on ikkagi nagu väga tahtmist on, siis nad saavad hakkama. Paraolümpiakomitee koos oma liikmetega me peamise toetuse saame sotsiaalministeeriumi käest. Ja ta küll viimastel aastatel ei ole tõusnud, et on nagu pigem olnud selline noh, nagu konstantne number, siis ma pean ütlema, et noh, loomulikult raha võiks alati olla rohkem, aga tegelikult see, kui ma tulin siia tööle, see oli minu jaoks isegi nagu positiivne üllatus, et see on raha number tegelikult. Et ma arvasin, et see on veelgi väiksem. Me püüame kõigepealt teha omale selgeks, et mida me potentsiaalselt sponsorilt või toetajalt ootame. Ja mida me konkreetselt küsime ja mida on meil pakkuda vastu. Et lihtsalt minna küsima niimoodi, et oi, et olge head, toetage, puuetage inimeste sporti. Et ma isegi ei tea, et meie liit nii oleks kunagi teinud. Kui me otsime toetajat, siis me otsime kas konkreetsele sportlasele, kellele on juba koostatud mingi programm, et meil on tal nägemus, et ta juba teeb midagi, et ta on kuhugi minemas, tal on mingi plaan ees, ta vajab, kui me teeme selgeks ka selle vajaduse, mida me vajame. Noh, loomulikult me ei küsi siis sponsorilt, et antke nüüd meile kogu eelarve. Me küsime ikkagi, et vastavalt nende võimalustele, et kuidas teie võimalused on. Ja see on niisugune läbirääkimiste küsimus. Mõne toetaja me oleme saanud endale peale 3-aastaseid läbirääkimisi, aga mõne me saame päris kiiresti. Väga kiiresti mõni mõistab, saab aru, on näinud, on kuulnud kõrvalt meie sporti, teab, ahaa, sellest jäi tutvat, kui tore, muidugi toetame. Ja päris head toetajad on puuetega inimeste endi tööandjad. Et kui ikka pöördud mõne tööandja poole ja kui tal vähegi on võimalik, siis ta ikkagi toetab. Ta saab aru, võib-olla ta ei toeta jah, otseselt liitu ja niimoodi, aga ta näiteks läbi, ta toetab seda sporti kas või niimoodi, et ta annab näiteks palgalist puhkust sellele sportlasele mingiteks võistluste ajaks. Sportlaste treenimisega ma olen tegelenud 1973. aastast, kui ma õppisin Tallinna ülikoolis. Treenitavatest parimad on olnud, alustame siis minevikust, olid kaks tüdrukut, Eila ja Janne, kes mõlemad on võitnud paralümpiamängudelt medali. Siis järgmiseks ma nimetaksin Kurte, ühte Kurti noormeest, Martin Kuuske, kes on võitnud medaleid Euroopa meistrivõistlustelt. Ja nüüd viimasena on siis Kardo Ploomipuu. Tal on hästi tugev või hea kokkuvõtmise tunne või enese kontsentreerumine stardiks. Et see on tal hästi positiivne. Vend käis siis treener Õnne Polisinski juures trennis ja mina käisin siis, vend käis all seal lastebasseinis ja mina ujusin siis üleval selles suures basseinis. Ja siis kui Õnne nagu nägi, et ma olen ka siukse väikse selle puudega, siis Õnne tahtis ka mind enda trenni ja sealt siis edasi mis vaadata, mis minust välja võlud annab. No kindlasti on 2008 aastal Pekingi olümpiamängude pronks, aga samas ka 2009 oli Islandis EM, kus ma siis ujusin S10, siis see puudeklass, kus ma olin, ujusin uue 100 meetrit selili maailmarekordi. Paravõistlustel on väga palju inimesi, ongi hoopis, nad on hoopis teistsugused, nad on nii positiivsed ja nad annavad sulle samamoodi ka neid positiivseid emotsioone, sest kui nad on juba sinna maani jõudnud, nad ei ole
nad ei ole kuskil kodus ja lihtsalt elavad päevast päeva, vaid nad teevadki trenni, nad naudivad seda trenni tegemist ja võistlevad enda parimate konkurentidega. Meil on nagu elu on natukene raskem võrreldes teistega, aga me samas ka naudime seda elu rohkem. Iga võistlus annab järjest motivatsiooni tavaliselt juurde, et kui sa oled juba valmistunud selleks nagu ja sul tulevad juba enam-vähem plaanipärased tulemused, mida sa ootasid ja sealt nagu edasi minna ei ole enam nii raske, kui sa sealt osad seavad väga kõrged need eesmärgid ja ootused endale, et see ma üritan step by step vaikselt, et see on nagu mul edu toonud ja ei ole mõtet üle enda varju ka hüppama hakata. Et step by step ja ainult raske töö. Ega muidu need tulemused ei tule. Mina jõudsin spordini tänu sellele, et nõukogude ajal kõik lapsed, kellel oli silmadega probleeme, suunati Tartusse. Sellel ajal oli kooli nimeks Tartu Teiner Internetkool, suunati kõik sinna ka õppima. Sama juhtus ka minuga. Ja kuna meil olid väga toredad kehalise kasvatuse õpetajad Rein ja Maie Põldme, siis nemad olid oma südame ülesandeks võtnud õpetada kõik lapsed, kes seal koolis käisid, spordiga sõbraks. Ja üks asja oligi see, et me tegime kõik spordialasid ja lisaks oli kõigil kohustuslik ujumas käimine. Me alustasime seal ema ja saunas, ma ei teagi palju see meetreid oli see bassein. Kõik käisid seal ja eeltund oli kell 8 hakkas kool, siis me 7.15 olime juba seal ujumas. Ja niimoodi see hakkas. Muidugi tollel ajal, kui me alustasime, ma tulin Tartusse 1980. Ja esimesed võistlused vast olid 86, kui mind Nõukogude Liitu kaasa võeti. Et ega siis oli lihtne, siis oli päriselt ka oli lihtne, kõik maksti kinni, kõik sõidud käisid läbi pimedate ühingu, kõik maksti kinni, toiduda longe said ja kõik sellised väiksed asjad, mida praegu ei ole ja mis võib-olla teevadki natuke see spordijuurde jõudmise keeruliseks, et meie eest olid kõik need probleemid olid lahendatud. Kui Nõukogude Liitu laagrisse kutsuti, siis oli ka keegi kuskil maksis kõik kinni ja meie istusime lennuki peale, läksime lihtsalt kohale. Seal oli ka, kõik oli basseinid, hotellid olid kõik olemas, nad tegid ainult trenni. Kui vaegnägija tahab teha sporti, kas ta leiab selle info kiiresti üles või kus kohast üldse selle info leiab? No info käib tänapäeval ikka internetis, et eks me ka, mis meil just valmis siin mõned päevad tagasi, on ülevaade sellest, et kus Eestis üldse toimuvad erivajadustega inimestele mingid spordi, ütleme mingid treeningud. Et see on nagu esimene samm, et kui ma midagi tahan teha ja kas ma üldse oma kodukohas saan kuskil teha ja mida ma siis saan teha, et selle info leiab meie koduleheküljelt. Kui nüüd edasi juba on mõtted ikkagi spordi tegemist natukenegi tõsisemalt võtta, siis tuleks ühendust võtta kas siis otse Eesti Paralümpiakomiteega, aga me reeglima ikkagi vahendame kontakti siis vastava spordialaliidule. Kui on siis inimene ratastoolis, siis on see Invaspordiliit, kui on siin nägemise probleemid, siis on pimedate spordiliit ja nii edasi. Info liikumine ongi kõige raskem küsimus sellepärast, et kuigi tänapäeval oleks internet ja meil on kodulehed ja Facebookis ja levitame teateid, ja siis ikkagi tundub, et see info ikkagi sinna õigesse otsa välja ei jõua. Ja ka vastupidi, kui inimene, kes hakkab võib-olla huvi tundma, siis nad tihti ütlevad, et nemad ka ei leia. Nii et kuskilt lähevad need nii nimetatud juhtmed risti ja kuidagi ei saa need otsad kokku. Tuleb teavitada rohkem ühiskonda isegi võib-olla mitte niimoodi, et me peaksime jõudma iga puudega inimeseni, vaid me peaksime Eestis jõudma selleni, et puudega inimeste sport oleks teada, tuntud ja aksepteeritud. Paar aastat tagasi me korraldasime Paralümpia päeva Vabaduse väljakul ja meie eesmärk oligi see, et
et see ei ole mitte kinnine üritus puuetega inimestele, vaid see ongi linnarahvale, et linnarahvas näeks, et ahaa, mängivad ratastoolis korvpalli. Ah, nii see käibki siis. Oota, mul on seal külas üks poiss, ma räägin talle ka, et kuule, on küll võimalik, ma nägin, kuidas see käib. Et põhiidee ongi see, et levitada infot, näidata ette, kutsuda täiesti terveid inimesi proovima, et tulge vaadake, kuidas see käib, rääkige edasi, julgustage. Küllab siis need noored ka niimoodi tulevad. Sport on sport täpselt ühtemoodi kõigi jaoks. Sport, liikumisharrastus, ta annab suhtlemist, liikumist, võimalusi, emotsioone, saavutusvajaduse rahuldamist, eneseületamist, enesedistsipliini kasvatab, vaheldust elule, tervistav tegevus, noh, kõik, mis te endale üles toete, me loeme täpselt samamoodi. See annaks nagu selle sõlumi erivajadustega inimestel näed, et tema suudab, tema seda suutis, sina ju võid ka, eks ole. Et see annab tegelikult erivajadustega inimestel väga hea võimalus integreeruda ühiskonda paremini. Ja kui me räägime teistest, kes kuulevad, näevad ja on kaks toimivad kätte ja jalga, siis nendele peaks andma nagu sellise noh, nagu tunnetuse, et kui nemad juba suudavad, eks ole, ju üle kõikide nende takistuse, siis noh, mina ju suudaks ka. Et ma arvan, et see on väga selline inimlik ja väga, väga selline tore ja noh, mõtlen selline liigutav vaatepilt, kui vaadata neid paraolümpiamänge ja neid sooritusi ja neid nagu ehedeid emotsiooniselt. Loodame, et tänase saatega suutsime anda väikese ülevaate antud teemast. Kellel on huvi, võite täiendavat infot leida Eesti Paraolümpiakomitee kodulehelt www.paralympic.ee. Täname vaatamast! Vaadake sporti mitme nurga alt ja kindlasti osalege selles. Kohtumiseni!